heavy rock band, ydyn nhw. Dwi eisiau jyst cael sŵn, bod nhw eisiau sŵn byw, chymon? Ond nhw eisiau recordio heb cans, ond i'n gweld bod yn ymosib. Recordio heb cans. Cans i headphones i... Mae'n rhaid i gael headphones, ie. Ond ti'n gweld bod ni'n recordio mewn tŷ, chymon? Ie. So, ti'n bod, dyw hwn ddim yn studio fel sy'n gen y BBC na ni recordio, mae hwn yn just tŷ y peiriannydd. Mae'n lot mwy cyfforddus. Byddwn ni'n cael live sound yn y lle yma, achos mae'r offer recordio sydd dage yn ffantastig, mae'n bang up to date. Beth yw'n clywed gitar? Wael yn dawel yma. Ti'n gallu recordio unrhyw le, really. In fact, mae'n mynd i roi Sam yn y toilet i cael natural echo. Os mae'n gitar yn gen i bit o fyw. Mynd i toilet os mynd nerfus. Ar y toilet. Cael dump o'r pan i'n amser. A'r drummer yn y bath. Beth maen nhw'n disgwyl yw beth mae'r band yn swnio fel ar y llwyfan, chymon. So, gyda'r stwff o offer sydd gyda ni, mae'n hawdd i wneud hynny. Ti'n wedi gweud i fi, mae'n hawdd i wneud yn well na hynny. Ond os bydd ni'n wneud yn rhy dda, chymod, rhy ffansi, byddwn nhw ddim yn gallu wneud ar y llwyfan. Mae'n rhaid nhw'n wedi heirio mwy o bledi boes yn y bair band. Cyfrifiadau ni. Wel, bydd yn album syml. Bydd ddim yn flash o gwbl. Mae'n neud i ni chwarae'n well, cos ni'n trio'n preso fe bach, yn dweud. Preso pwy fi? Ie. Mi eisiau'n preso fi eich. Preso fi. Ni'n chwarae'n well ddoe nag o'n i'n toretho ni'n studio. Wel, dy Blaidd wyt ti, rili, ond mae hwnna'n sort of enw pwerus, ond mae, you know, the, aw, O'n i moyn ei can, oedd e fel love song gyda Wolves, yn dweud, so mae'n mynd, Werewolves in London, yeah, werewolves in London, yeah, aw, werewolves in London. aw. Mae'n cor yn gyda'i, dyfa, cor o Blaidd. Cyddi ar y ffôn, dwi'n ringtone. Aw, werewolves yma yn porth. Aw!
Sa'n chi'n neud e. Sa'n chi'n neud sŵn bla. Dysgwch e. Ti'n mynd, a... Aw! Just ma gwybod o. Y tro cyntaf nes i beth cwrdd gweld rwy, oedd... O'n i wedi cael check-out yn Moz. So yw'n. O'n i wedi dechrau tŵr fel Radio Luxembourg heb fi, gitarist arall. A oedd e'n chwarae i band yr un bil, gig cyntaf nhw. Cafodd e cwmpa mas gyda drummer nhw, a bloody headbutt o fe ar y llwyfan, right, o flan. Dyna tro cyntaf nes i beth weld rwy. O'n i'n meddwl fi'n licor boi na, cos o'n i wedi cael check mas o'r band, ydw fe, ti'n gwybod? Llawn fel audience o plant. Sa'n mynd i gyda rhywun. Yes, dwi'n mynd nhw ma nawr. Sa'n neud stwff la. Wedi camel lawr nawr. Camol awr, ie. Enw'r album yn mynd i bod, mae gyd yn wir. Sut ti'n cael... Odi fe? Ti jyst yn wario wrth wario gitar. Gymaint o bobl yn siarad cachu mynd i ni. Mynd lawr i ti nhw. So, A wedyn... O ti jyst yn wario jamio, ie? popeth sydd wedi clywed, mae gyd yn wir. Pa fath o cachu mae pobl yn siarad amdano chi? Pob dan, pob dim. Bydd e'n mynd, mwyn da, cario mlaen. Be ti'n clywed? Son i'n boes gas. Ti'n, yna? Son i'n boes gas. Mae'n lot o stwff Cymraeg, dwi'n maen nhw'n canu fath o... Maen nhw fel dorks nhw ben, dwi'n maen nhw fel bod nhw'n neud hwyl o'i hunan neu rhywbeth, dwi'n maen nhw bach yn silly a... Fel pwy? Fel cynnion pobl sy'n canu'n Gymraeg. Fel pwy? Wel, to fi'n eitha... Spot nawr. Just fucking great. Sa'n licio neud gigs, dwi'n meddwl, so fi'n cachu pants pob tro. Ie, ti'n nervous yma? The writing part is the most enjoyable bit in the tour. Ie, nath rhywun, o'n i'n neud gig rhwng golegol yn Aberystwyth, a nath rhywun taflu 2 fotel ato fi, ar y llwyfan. Just fel yn, oedd ffrind yn fi'n gweld, nath o just taflu'r boteli. Sais bod nhw fod. Nath rhywun misro fi, chwan. Yn ffodus, wel, nath ei misro. I'm siŵr oedd yn feddwl yn y bloody gig na, anyway. Oedd pob arall yn meddwl, ond fi. Wff. Mae'r holl proses o fod yn sal efo cancer yn depressing o nadw, yn boring hefyd. So, ti'n mynd i'r ysbyty a maen nhw'n connecto ti lad i'r bloody periods yn pympo gwenwyn i'n rhywun yn y gorff, ti'n gwybod nes bod ti'n bron yn marw anyway. A mae'n just yn boring, so dwi'n just yn gorfod yn y gwely eisiau gwneud yn rhywbeth ddiddorol. So, nes i'r gig yn Porth Beirion, pan nath rhywun ffeind o fod mynd i sal, nath o boi ffonio fi o Llundain a gweud, oh, we don't think it's a good idea if you do that. You're not getting the point, man, medda fi, you know. Do you know why I'm doing it? I'm doing it to see if I can do it, you know. Yeah. You booked me now, I got a contract, and I'm going to do it, okay? So he said, oh, all right then, all right, we don't want to make you, you do it. A nes i cos i doi bloody good write-up yn y mas. Jackie Williams gyda fi, achos o'n i ddim yn gallu hito rhai'r nodiadau. So, nathon ni canu harmonies yn lle. So, ond wrth gweithio'n iawn, achos mae'n orfod wahanol, ti'n mynd ac fi, mae'r caneuon yn sefyll ar ben i hun, a mae bawb yn nabod y ceiriau. A maen nhw jyst yn gyd yn canu da fi, mae'n fel bloody sing-song. Incredible.